Joto Bru khupor nai tongnai rao no hambai, aini mung khe Joel, nrao nai tongmo khe Bru TV YouTube channel khe tini 8 November wo tini ni khupor thaiha tini taoh chung khnalai phi na. Khe tini ni khupor thaihama bo khe chini India bsing ni bo Maharashtra ni khupor sei, khe Maharashtra ni Ahmednagar ni civil hospital wo hor mai ye hor kham thanng mi aro ni ICU room. Khe abo hor kham thing yo abo ICU room wo COVID-19 ni patient rao khrouhkhol ka ou are hing sa ou. Khe abo khrouhkhol ni bsing yo gbangther le bura burchouh jepho bosi gbang brao se ICU room wo tong yag ou are hing sa ou. Khe abo ICU room khe bo AC ni short circuit ong ye kham ye thanng mi, khe abo kham thing yo aro wo ICU room wo khrouhkhol COVID-19 ni patient ni bsing yo aro wo khrouhchisa le thoi ha are hing sa ou. Khe tre khe buksa no ongpai ha. Khe bodei khe se bo Maharashtra ni Ahmednagar ni civil hospital wo hor mai ye ICU room kham mi. Khe nrao bo ni article rao pho no nai mi nai, bo ni article khe bo The Hindu ni article, 6 November wo publish khemo article rao wo. Khe bo khammo pho arphuh wo no 6 November ni phuaing ni 11 AM jila wo se khamo are hing sa ou. Nrao bo ni article rao pho no nai mi nai. Tini ni tre thaiha khupor, bo khe chini Tripura ni khupor sei, khe bo thanngnai week rao wo bo uaingsa bai mosoma chini bo Tripura ni bo Panisagar jila wo phehlai ye dukan rao buphai buphih khe ou, akhe mosjid rao buphai buphih khe mi are hing ye chung khupor rao khnalai ou. Khe bo tongphlalaimo khe Bangladesh ni thing yo tongphlamo bai chini Tripura pho tongphla hing sei, boro chung joto no ang skang ni video wo nrao no sapai khnarimo dei, nrao pho no sipai khna. Khe bo no tui ye taoh khe chini Tripura police bai khe bo abo jepho abo tongphlamo abo mosjid rao no sahka wo attack khe mi, mosjid rao no saoh mi are hing ye kauphi khupor sainai abo rao ni Twitter account no block khe ma bo panda wo Twitter no kabo ye ou. Khe bodei khe sei bo chini Tripura wo kauphi khupor saimo ni sahka wo bari khaukchuima khe taoh wo bo no important ri ye police rao kaham khe naisuh ye bo ni sahka wo investigate khe tong ou. Abo mi chung social media rao wo jeba post khe ni pho, jeba khupor no share khe ni pho chung tikna khe onglai ye abo khupor ba kauphi de kaugboi de chung abo sipai ye chung share khelaimo, post khelaimo se hamnai are hing ma chung ou. Khe taoh chung chini tre thaiha khupor no khnalai phi na. Tini tre thaiha khupor bo khe former SBI chairman bo Pradip Chaudhary no bo thanngnai Monday, 1st November wo rommo ni khupor no taoh chung khnalai na. Bo khe bung no rommo khe bo loan scam ni case wo bung no rommo mi bo thanngnai Monday wo 1st November wo. Khe bo le ma brekhe mi taoh chung khnalai na. Bo khe are khe sei bo Pradip Chaudhary, SBI, State Bank of India ni chairman ong ye tong phuh wo bung bo Godawan Group no loan ri mi, abo loan khe 24 crore. Khe abo 24 crore bung loan rimo khe aro wo keha hotel snamma bo panda wo bo Godawan Group no bung 24 crore loan ri ha, bo khe 2008 wo. Khe abo Godawan Group khe abo hotel snamma bo panda khe loan lamo se abo hotel snam souhmai ya tha, snam rai rai sa har pho paisouh rimai ya tha, khe paisouh rimai ya thanng khe abo hotel bo pai ya khe jang SBI rao ni rang bo thu ye tong ha, SBI rao rang bo pherao mai ya. Khe bodei khe ong ye tong khe SBI rao abo hotel no seize khe ye bo Pradip Chaudhary chairman ong ye tong phuh SBI ni. Abo hotel no seize khe ye tre keha company no phalai ha, abo company ni mung khe bo Chemist ARC. Khe abo Chemist ARC hingma no bung phalai ha, bo khe 2017 no bung phalai ou. Khe abo phalmo khe bo 25 crore bai khe phal ou. Khe bung loan rimo khe bo 2008 borsi ni bo 24 crore loan ri ou, khe bung phalmo khe bo, abo hotel no phalhaihmo khe bo 2017 borsi ni phalhaihmo rang khe bo 25 crore. Khe akhe phai ou, khe asuh 2008 ni thing yo 2017 asuh borsi gbangma SBI ni rang thu ye tongmo le, abo le, abo ni mchu le jepho 1 crore chouh se ha. Khe bodei khe bung phalhaih mi, khe abo phalpaimo ni yakgu wo khe bung retire ong ha, bo Pradip Chaudhary bung SBI ni chairman tongmo ni bung retire ong ha, retire ongpai khe abo bung je phalhaihmo, abo phalhaihmo company, abo ni bung board of director ong ye achouh ye tong ha. Khe bo no nai ye bung no si ya la ha, ma mi khe bung scam khe mi, bung bini company bung skang chi yo kau thir tha khelai pai ye abo company no pham se are hing ye bung no taoh khe roma ha. Khe bung 2017 no bo 25 crore bai phalmo arphuh wo abo hotel ni market value se 160 crores pho, 160 crore ni hotel keha no se bung 25 crore bai phal ye, yakgu wo khe bung retire ongpai phuh khe abo company ni bung director, board of director ong ye bung achouh ye ha. Khe bodei khe bung scam khemo no taoh si ye bung no roma sei. Khe bo sei, khe nrao bo khupor le 1st November ni khupor se, arphuh ang dai di samai ya, ang thanng mi, bo no taoh ang nrao no chihsa ye khnari phimo sei. Video ni skang wo thai khong skang nrao no sama kabo phi ou, taoh jora bo video no like ri ya khong khe keha like ri di, akhe bo channel no subscribe khe ya khong khe subscribe khe tong di, bodei khe hamanang ni khupor khnama bo panda wo subscribe khe ma rao le mangna sei, bodei rao le chung rang bunang ya, nrao joto no subscribe khe ma ma kabo phim sei. Tini ni tre thaiha khupor, bo pho chini Tripura ni khupor no, khe chini Tripura ni khupor se tini le bang thanng ha. Bo chini Tripura ni khupor khe bodei khe sei, bo Bangladesh ni msu sihkhao chini Tripura wo phai ye msu khaonoi ong tongmo no mai ye bung no bumo bumo bai khe bung no búthaih khaoh ye hoih ya chini Tripura wo. Choung nai di, bumo bai khe sroh búthaih ya khe bung bsa kosto mai nang nai, akhe bre le ong ha. Khe bodei khe sei chini Tripura wo, bo khe chini Tripura ni bo Sipahijola district ni bo Sonamura subdivision, Komolnagar para, Komolnagar village yo are hing sa ou. Khe bo, bodei khe ongmo khe bo thanngnai Friday, Sukrobar wo sei, Sukrobar ni hor wo Liton Paul hingnaiha ni nouh wo msu sihkhao phai mi, khrouhtham phai mi are hing sa ou. Khe abo brao msu khau tongphai phuh wo, aro wo ni para rao ni brouh rao bai khe si yag ye, brao khupor rilai rilai khe ye para brouh bai kaso yag khe, aro wo msu khaunai khrouhtham rao ni bsing yo keha no khe bo mai yag thanng ha, keha no mai yag thanng khe tre keni khe bo khaih ye thanng ha are hing sa ou. Khe Bangladesh ni msu sihkhao are hing saphi ou, khe Bangladesh ni hing ye saphi ye tongmo ba mosoma ong khna are hing ma choung ou. Khe abo taoh wo le, taoh wo jora wo le abo búthaih yagnaiha ni identify khe mai ya khou police bai pho. Khe bodei khe sei abo Friday horja wo brao msu khau tong phuh wo para ni brouh bai khe khupor rilai rilai khe rilai ye brao no roma ha, roma ye bumo bumo bai khe busroh bu ye abo khrouhtham ni bsing ni keha no khe bo búthaih ha. Akhe tre keni khe bo khaih ye no thanng ha. Khe abo búthaih yagnaiha, bini mmung taoh wo jora bo hamko hing ye si ya khou, abo ni phuaing ai khe Sonibar ong ha na, Sonibar wo khe police rao phai ha, bo thanngnai Sonibar, 6 November, boro khe police rao phai khe, police rao phai ye abo brouhha búthaih yagnaiha ni thing yo mobile thaiha mai ou, akhe Bangladesh ni rang mai ou are hing ye sa ou. Nrao bo ni article rao pho no naimai nai, bo ni article khe bo NDTV ni article, bo 6 November wo publish khe yagmo article rao wo. Khe bodei khe sei bo Bangladesh ni chi yo tungphlalaimo se kmuh ya khou ba kroih ya khou. Bodei khe tungphlamo kroih ya khou ni bsing yo bodei khe ong ye tongphai khe, bodei khe no thoi thanng khe no onglai no thanng ou. Akhe abo thaoh ya, chen di, aro mosoma keha knoi rao tongnai rao no búthaih ye de bodei khe khem de ha, abo rao pho sapai mai ya hna, bodei rao pho ongmai ou, ma hing khe mosoma bai uaingsa bkha hamya ongmo rao le paithaohmo are hing pho ma choungphi ou. Khe nrao tini ni khupor le brekhe ong ha, tola wo comment rao pho no khe sa khnari di. Tini ni khupor le asuh no, joto no khakchang ha, video pai rinai mon bo panda wo malai phi na, tre keha video wo ha manang ni khupor rao no tui ye chichung salai phi na.